Życiowy cufal. Wiecie, naszo kejsik w internetu mądry, ale i Jan korny kąsek, który mi sztyc belące się po palicy tak, i że musza go sam wam po naszemu opowiedzieć. Tuż ty dejcie podzór, bo nie zelecę jakich gęby to usłyszycie. Kiedy wrócił tamtego wieczora do domu, moja roztomiała babeczka, moja staro narychtowała wieczerzą. Wziąłem ją za ręka, spojrzałem jej we oczy i rzeknąłem: musimy na isto poosprawiać. Siadła se i po cichuśku napoczła wieczerzać. Kolejny róz we moje ślepia ciepnął mi się srogachny ból we jej oczach. Nie poradziłem wymrączyć, wyfrandusić ze się ani jednego słówecka. Na ostatku musiałem powiedzieć to, o czym tak długo medikowałem. Chciałem na isto szajdungu. Endlich żech to zesa wycie. Ku mojemu zadziwieniu nie labiedziła. Wniesto tego spytała się mnie ino o grunt. Próbowałem zwekslować tyma, to ją ci ją rumbyło, gichła mnie wodą ze szklonki i stwierdziła, i że nie ma hop. Tamtej nocy Blank na isto zesia nie osprawialiśmy. Ona całkiczo ślimtała, miarkowałeś, że chciała ci usłyszeć ode mnie, co tyś to się stanęło ze naszym małżeństwem. Ale ja nie chciał dać onej rychtycznego gruntu, ani nic inszego nie przylazowało mi do głowy. Straciła mnie na rzecz Rózy. Ja ci już jej na isto nie pszą. Było mi onej żol, ale nic krom tego. We takim srogachnym wymiarkowaniu sprawki potrzebowałem forladung, przedwołani szajdungowe, oddałem jej nasza chałupa, nasz autok, 30% akcji naszej firmy. Ciepła na to okiem i Blank ten papier potargała. Persona, która poświęciła mi 15 lat życia, stanęła się dla mnie Blank cudzo. Żal mi było jej przetermanionego czasu, energii, poświęceniu, ale moja miłość ku Rózie była za tela srogo, no i kostyry ostali ciepnione. Na ostatku jej ślimtanie zwekslało się w Jankuryjo, nabrało na sile, czego się był spodział. Poprawdzie we tym łokamżyku holchało ci mnie to. Idea o szajdungu łamżyła za mną od wielu tydni, drykowała kejby berga. Na ostatku napoczęła mi ta idea wydawać się Blank rozsądnym, słusznym rozwiązaniem. Umieniałem się we tym rozwiązaniu, przekonałem się fest ku temu rozwiązaniu. Na drugi dzień wróciłem do domu festelnie nieskoro i widziałem ci ją, jak coś ich pisała przy tiszu. Blank nie chciał mi się rychtować w wieczerzy, tuż też poszedłem direkt do Prykola. Śnik chycił ci mnie na szlak, byłem tak festelnie wycyckany niemożebnym wniośkiem przetrowionym ze moim rozum. Kiedy się ocucił, widziałem, moja staro fort przy tiszu pisała. Tak prawdą Blank ci mnie to nie obłaziło, tuż też obertnąłem się na drugo zajta i zasnąłem już. W rozwiniąku moja babeczka przedstawiła mi jej warunki szajdungu. Nie chciała ode mnie niczego, ale potrzeba nie było miesiąca czasu i w ten czas dopiero da mi ten szajdung. Poprosiła na przydowek, co na łączo z tego miesiąca oba zrobimy wszystko, co by żyć zesia jak Blank einfach się ino to. Jej grunt był klar. Nasz synek miał ważny pryfung za miesiąc, a ona Blank nie chciała, co by ospad, bruch małżeństwa ojców nie wpłynął na synkowo nauka i wyniki. To byli warunki do przychwolenia. Ale ona spytała o jeszcze coś. Ich poprosiła, co bych się przypomniał, jak ją przeniósł bez próg naszego szlafcimra w dniu naszej żeniaczki. Poprosiła, co bych każdy dzień bez ten całki ostatni miesiąc naszego małżeństwa smyczał ją ze naszego szlafcimra, aże ku dźwierzom po mieszkaniu. Pomyślałem, i że ona Blank dostała do głowy, sfuglowała. Ale jak chciał do ludzi do faramtu nasze małżeństwo i napocznuj nowe życie ze Rózą, zgodziłem się, ścierpiałem to. Opowiedziałem Rózie wszystko o warunkach szajdungu mojej starej. Śmiała się, chichrała się do ospuchu i na ostatku odrzekła, że to srogi absurd i bela kwaster. Powiedziała też, że bez względu na konsztiki, jakie wypokopi moja babeczka, na ostatku będzie zoł musiała pogodzić się, ścierpieć to i że to już jest luz jej małżeństwa.
Moja babeczka i ja nie mieliśmy żadnego kontaktu cielesnego, znaczy się seksu od dawna. Bali einfachowe tyknięcie, macnięcie błociną, blank cudze, nieznane. Tuż też kejterowski pierwszy raz od naszej żeniaczki wziąłem ją na ręce i przesmyczałem ją ze szlafcimra pod zwierzę po mieszkaniu, oba czuliśmy się łoszczymnie i niesporo. Za to nasz synek basował tej nowej sytuacji owacją i oklaskoma. Zadzierał ci na noc ze uśmiechem i uciechł. Sprawiało mi to deczko bólu, rań we mnie, bo wiedział, co się stanie genau za miesiąc. Poszedł tak z 10 metrów z nią na ręce i sztopnął przy drzwiach. Ona tak kuchła na mnie, zawarła ślepia i wyszeptłała inotela, co bych synkowi Terowski nie godał jeszcze o naszym szajdungu. Kiwnąłem głową, ale poczuł we wnątrzu jakiś dziwoki ból. Postawiłem ją na szłapy, a zatem do zwolo, co by poszła na autobus, który jechała do roboty. Somek ale pojechał też do swojej firmy. Na drugi dzień poszło ci no moczka lepszy, oprzyła mi się ona o brust i roz dwa wślizgła na ręce. Wonioczka jej parfinu na doczkaniu chlastła w mnie we mój pychol. Zdowołek się sprawa z tego, kapnąłek się, że bez te lata mocka dobraczynów drapsło mi. Ustołek zazierach na nie jak na kobieta. Merknąłek, spomiarkowałek też, że nie była już taką modą. Jej gębulka otoczali ci smorszczki, a włosy od spodka osiwni. Nasze małżeństwo wyrazito, czyście ci nacajchnowało swoje ślady na jej ciele. Bez jeden łocha mrzyk napocznułech medikować, co też to takiego, że łunej zrobił. Czwartego dnia, kiedy ją unosił, poczuł bez krótko chwilka ten błysk intymności i poufałości między babą a chopą nikiej przed latami. Kuknął na kobieta, którą poświęciła mi bez 15 lat swojego życia. Szóstego dnia napocznuł całowski barzy czucie komfortowo, kiedy miał jej ciało blisko siebie. Oby ta zatracono intymność napoczła wracać się ze otchłani czy luści przepomnieniu. Nie powiedziałem o tym nic mojej rózie. Ze każdym dnioszkiem robię to ze coroski srokszą, letkością i swobodą. Można była to jakoś forma ćwiczenia i bągu, bez co stował się barzysz tramski fizycznie. Jednego rozwidniokoło widziałem ją, jak się obliko, jak wybiero się, co nasia wrazić. Wybierała spośród wielu klajdów, ale blank nie poradziła uzdać se. W jakimś momencie westchnęła, a powiedziała hobejno Dosia. Wszystkie moje kieculki zrobili się za srogę. Zdałem se sprawę, że mocka straciła ci ona na wodze, bez tu styż, że taką letkością nosiłem ją każdego dnia. Na ostatku to do mnie dotrzyło. Nosiła ona wesia tela jankoru i bólu. Oby podświadomie moja gość ściągała jej głowiczki. We tym łocha mrzyku wloż na szynek i powiedział: tatulku, czos, co byś zaniósł mamulka do wyjścia. Do niego widok ojca, kiedy smyce jego mamulka do drzwi wyjściowych, stał się furt ceremoniołym, przywykłym dnioszka. Moja babeczka przyciągła go kusia, festelnie obłopiła, odwróciła głowa, bo bołek się i że moje emocje puszczą i zweksluja moja decyzja. Wziąłem ją w ramię i ślozek śnią te 10 metrów, aże pode drzwi naszej chałupy. Czułem, jak jej dłoń fezło ploto mój genik. Dzierżałem ją w ramiach pewnie, ale nie za sztram. Oraz poczułem, oby czas szybnął się o 15 lat. Jej ale biednoletko zylwetka festelnie mnie zmerskała. Ostatniego dnioszka, kiedy trzymałem ją w ramiach, poczułem, że każdy szrit stowią ze morderką. Na synek już dawno był we szuli, kiedy tak trzymał ją we moich ramiach, kuknąłem na nią i powiedziałem, i że festelnie mnie zadziwało, jak brak intymności między kobietą a chłopem wpływa na jej konszach, na jej związek. Pojechałem do firmy, a wszystko działo się tak gibko. Wyfuchnąłem z autoka, balich go nie zawarł, bo nie chciałem dopuścić do żadnych wątpliwości. Wlozek na górę do mojego biura, Róza ozewdziła mi drzwi, badnąłem ich głęboko we oczy i ona już choby miarkowała, co za chwila żykna. Powiedziałem łonej, że jest mi luto, jest mi przykro, ale ja już naisto nie chcę szajdungu ze moją babeczką.
Ona kukła, na mnie by osupiało, skłuczało. Dotkła mnie by chciała sprawdzić elinimum fiberhicy. Wziąłech jej dłoń, odsztuchnąłech ją, powtarzałech jak festelnie jest mi mersko i że naisto nie wezna szajdungu. Przyszłech na to, jak wiele poświęciła dla mnie moja babeczka, jak brak tyknięcia intymności wpłynął na nasze relacje i jak jo zasmolłech moje małżeństwo i zaniedbałe kobieta, która była przy mnie bez 15 lat i dała mi gryfnego synecka. Ileści spomiarkowałech to dopiero teraz, kiedy ją nosił bez ten miesiąc na ręca. Bez tuż też byda pracował nad sobą i naszym małżeństwem i zrobiła wszystko, co we moich siłach, co by ją nosić do ostatka naszych dni, tak jak to przyrzekaliśmy przed ołtarzem przy naszej żeniacce. Róza, oby spamiętała się i poczułech festelno fanga na moim licu. Zawarła cię na dźwierze za mną i słyszałech jeszcze jak ślim to. Ślozech na dół i odjechałech. Drugą sztopnąłech wele kwiociarni i obsztalowałech srogachny sztrał, bukiet kwiatków dla mojej babeczki. Przedawaczka spytała ci mnie, co też ma być napisane na szkartce przy tym bukiecie. Jak się no lachnął i napisałech. By dać się nosił we moich ramiach każdego dnioszka, każdego rozwidnioka, aże no śmierć nie rozkupluje. We ten dzień wróciłech gipci do domu, za tym bukietem w gości, byłech czysto pierońsko szczęsny, czułech uśmiech na mojej fresie, wszystko nabrało blank nowych, niesamowicie frisznych farbów. Wparzyłech po schodach na wierzch, leżała na szeslągu, nie ruszała się. Była martwo. Jak się nie skorzy wykazało, moja babeczka była festelnie niemocno, chorowała na raka od wielu miesięcy. Ringowała się ze okropicznym choróbskiem, przegrywała. Byłech tak zajmany swoim życiem i tą rozum, i że Blank tego nie zmiarkował, nie wywachował. Ona genau wiedziała, i że jej czas się kończy. Beztuż ty sprawiła mi ostatni darek. Chciała mi naisto szczędzić reakcji synka, jego wymiarkowania winy względem mnie i naszych relacji we przyszłości. Wiedziała genau, i że kejby nasz szajdung doszł do skutku, nasz synecek pewnikiem by mnie znienawidził. Przynajmniej we oczach naszego synecka, furt jednym cięgiem, byłech ojcem, który pszą i onemu, i mamulce do samego ostatka. No i drobniejsze dobraczenie naszego życia, te ci elementy są tym, co naisto najważniejsze we związku. Nie idzie samo o posiadłość, kieromocie, we wtorym mieszkocie, o autoki, o konto we banku. One mogą jedynie stworzyć warunki, we których szczęśnie żyjecie, ale nie same szczęści. Tuż też nigdy nie troćcie ze zasięgu waszego wzroku najprościejszych gestów, tęsknięcia, intymności i wzajemności. To ino one wpływają na jakość waszych relacji. Eugen Pniok.